Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 16 tarík Januari 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, goto hailla 14 taríkot ICJ r foila round, foila sair dinor fúnanir mazé las fúnani fúnaiyé de ukil Strong, ukilor dhayor bútore beggúnottu senior ukil las hearing goijjé de héçe foila boyan goijjé de. ICJ r matahate kanunor tole yar age zeduggún insaf ókkol óiye ar kanun hondila hondila, yar fore Genocide Convention yiánor motolob ki, ar genocide hoóde yiánor hákikot ki, yián óile ki óde, yián goríle ki óde, ar yián hondilla óile óde, iínoré yó ukil ókkole buzáiye duniyar muntu. Yar fore last time diba Rohingya ókkolor uore Bormar zalem military council hókumote nosol huci genocide goijjé. Foila roundor muda beci mozbut takotor sáñte maijjé. Yar fore aijja lóti Bormar fúnani óibo. Bormattú aiccé de delegationor dhai zimmadar Kukuleng. Hítarar time aijja fúnaibo de héçe bout dhilla hotábattá ókkol note goríbo, iínoré pre-plan ókkol banaibó fúañti fúañti. Ziín sair din fán Gambiyar ukilor time fúnaiyé de híinoré buzí buzí arekbar híinor zetodhilla opposite gorá forer ya kobul gorá forer iín beggúlun tarár bútore. Yar baade aiyédde haftat arekbar Gambiyar ukilor dhaiye fúnaibo de héçe ziín Rohingyar tin zon gobá kemottu ligiyé hítararé yó pec goríbo. Yar fore military council hókumotor minister, officer, zimmadar ókkole zimmadari loi Rohingya ókkolore genocide goijjé hítararé yó aiyédde haftar mazé pec goríbo nam geram loi. Iín beggúlun Bormar timor sair dinor fúnani baade muntu goríbo de híin. Ehón ziín sair din fúnai felaiyé 12 tarík lóti 16 tarík fán beci mozbut sobut ar dolilor sáñte pec goijjé. Iínor juab Bormar tim Kukulengga keéngorí dibo yíanoré yó Bormar time aijja lóti fúnaibo. Yíanolla duniya bórot asé de tamam tobkar Rohingya bái boin beggúlune aijja lóti ICJ r fúnanir uore ek ek wordor uore, ek ek hórufor uore note gorónnan, diyan donnan beci zoruri. Fúañti fúañti misá hotá, jútha hotá, golot hotá hoibó de iínor juab media, social mediar zoriya ICJ r fúnanir mazé asór fora fán goríyaré tamam Rohingya bái boin beggúlune ze ziyántu asé híyantu mehénnot gorónnan ehón ham cúru óiye de. Goto sair din ziín Rohingyar uore Bormar zalem hókumote genocide nosol huci goijjé de yíanor fúnaiyé híin beggúlunor hákikot, híin beggúlunor natija aijja lóti sair din fán asé de din iín. Hétolla hás gorí duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúlunor hañsé dorhás de, ze ziyót asé híyantu ze ze torikale fare hé torikale yáre lagatar nozor rakón ar mehénnot gorón beci zoruri. Fúañti fúañti Allar hañsé ruju ói dua gorónnan ar ehón ehón ziín. Yar fore dusra zoruri hóbor óilde UN or torfóttu goto sair din foijjonto ICJ r mazé Gambiyar time ziín Bormar military council hókumotor Arkanor Rohingya ókkolor uore nosol huci genocide goijjé fúnanir mazé beci mozbut goríyaré fúnaiyé de asé. Ar military council hókumote Rohingya ókkolore hon hon torika loi genocide nosol huci goijjé, hate speech or zoriya, yar fore uskai di, yar fore dhoilla bodhoilla torika banaiyaré iín beggúlunor ilzam ókkol Gambiyar time diyé de yíanoré yó hoiyé ze Bormar military establishment e beci deri lóti program banai Rohingya ókkolor uore nosol huci gorédde yíanoré hoiyé. Motolob sirif 2016-17 mazé no, beci lamba thaim lótiyaré yíanor uore Rohingya ókkolore genocide gorédde híyan UN or torfóttu toitta boyan diyé de éçe yó hoiyé de asé. Yar fore ehón foijjonto Bormar tim ar Bormar military council hókumote ICJ t sair din fán Gambiyar time fúnaiyé de iínoré loiyaré eddúr foijjonto hálot soledde. Ehón inkar goittó yó muckil, kobul goittó yó muckil. Ehón ki óibo de héndilla hálot Bormar mazé soledde. Kessú internet ar media Ar Bormar decóitta pablik ókkolor toskarattú yó buzonot aiyér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé asé dé Rohingyar samaji siyasi nomaindigir dhái UCR-e gotá háilla eggúa kemot asé dé murobbi ókkol, alem ulama ókkol, mastor ókkol loiyaré boiçók goijjé. Boiçók híbar mazé moksód hoiyé dé ehón ehón Bangladecór mazé zibá jeneral elekcon óibo, e elekcon íba óiyaré fúrai zongói foijjonto muhajiri Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkol bar kule no neilibólla, ar endilla woktór mazé honó ottót héndilla oinno dhoóñr mamela no goríbolla, hás gorí niyola gola no goríbolla, zar zar bote tete hefazot táibolla, nizoré nize kontrol goríbolla, yárfore kemor mazé bicí amanor sáñte táibolla, ek zagattú arek zagar mazé kemor bútore yó lorasora no goríbolla, táke oinno ekkán endilla mamela no ók ziyánor zoriya arekkán mamela no. Hétolla hás gorí samaji bái boinain kemot asé dé híin beggúlune sókunor sáñte táibolla, ar ehón ehón ittifak ittihador sáñte ekzon loi arekzon bála tatallukat ador muhábbot loiyaré kemor mazé zindigi guzara goríbolla. Kiyólla ehón ehón duniyai bórot ar Bangladecór mazé soledde hálot loiyaré foriyar decót sétor dhor ar ze manúiccár uore nozor raké manúic íbaye honó ottót kessú no kessúttu hári no fare. Yían cóñço moñço mamela ók, ya yían beétor ham ók, yárfore yó zibáre noforot goré ar zibá 24 gónta sukór fútuli boni giyé goi, híbattú sai siti táka foré, sai siti sola foré. Hétolla hás gorí muhajiri Rohingya kemot asé dé bái boinain beggúlunore dorhás dé ki, ehón wokto ziín soler iínottú Rohingya ókkol ze zeddúr fare héddur nizoré nize kontrol goríbolla, femiliré kontrol goríbolla, ar fura samajoré kontrol goríbolla. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ICJ soledde kesor uore kessú Bormar endilla ekaunt ókkol ar Bormar decóitta ókkol bicí dhoilla onlainor mazé uskadde asé, hodúne bicí pozitif dehádde yó asé, pozitif goródde yó asé, lekédde yó asé, mogor híinoré yó oddúr biccác gorí no fare zeddúr biccác gorón sa. Yárbaade zetará uskadde asé, híinoré yó fúañti fúañti juab don, fúañti fúañti híinor mukhálefotor mazé nizottú yó behétor andaz loiyaré ham gorón, yíano bicí zoruri. Yárbaade ziín hás gorí Rohingyar yut, estudent, nojuwan ókkol asé, ar ehón ehón muhajirin kemot óti hás gorí Yurupor mazé zetará ehón duniyair ektivitiré zane, duniyair hálot, polisi, siyasi iínoré buzé de asé, héndilla nojuwan ókkole fottí zone vidiyo ókkol banaiyaré mesej ókkol der. Héçe bútore hás gorí 2024-or UN Assemblyr mazé hotá hoilde Mistor Mong Soyedullah, yárfore Mistor Mong Zanisu. Hé báiyain híin óti ar ziín ehón ehón hás goríyaré, especially Yurupor decór mazé ektivist ókkol asé, Rohingya bái boinain ókkol, ítara yó kafi bicí mehénnot gorédde asé, hás gorí ICJ-r kesor uore, ICJ-t soledde mamlar uore. Zattú zeddúr héisiyot asé héddúr loi buzáibolla koumoré, ar ehón ehón ducmonor mukabelar mazé beggúlun ettefak ettehad, yunaitir sáñte hár ekkán hamor mazé anjam dibolla. Yián bicí zoruri. Hom az kom oinno thaimor mazé afosor mazé Rohingya koumor ektelaf tákileyó, mogor tái tái hodún endilla thaim aiyé, thaim híinor mazé beggúlun ekkattha óiyaré ducmon loi mukabela gorón, yián bicí zoruri. Oinno koumottú zorur híyan asé. Duniyar mazé hodún koumor misal dolil héndilla asé, afosor mazé tarár koumor bútore ektelaf táileyó, mogor zeéñtte ducmon loiyaré mukabela aái zagói, héeñtte beggúlun ek báiyor dóilla ói zagói, yián kúbi boro. Héndilla ódede Rohingyar bútore yó Alhamdulillah asé, yián bicí woktor mazé zahér óiye. Ar ehón ibá endilla wokto de, ziín dec duniyar hálotoré ar siyasot polotikoré nobuzé de hodún Rohingyar somajor mazé Rohingya bái boinain ókkol asé, hás gorí ziín social media estemal goré, iínor mazé dhoilla bodhoilla ziín ektelaf ókkol ó, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoó, iínoré honó Rohingyar buzóiya somajdar, lidar, ektivist, zetará koumolla hár tobkar mazé ham gorér, ítara siriyas noloiyó, yíanoré dhoóñr nobuijjó. Kiyólla Rohingya koumor fitorotor mazé hoiyekkán ham asé dé éçe. Rohingyar bútore zeéñtte dhoóñr ekkán hótara siriyas mamela ói zagói, yíanoré bicí hálka buzé, yíanoré mamela yó nobuzé, mogor ziyán ekkán mozak mikká, cóñço mikká, afuwa mikká mamela ó, yíanoré siriyas lo. Motolob ziyánoré siriyas luwa foré híanoré nolo, ziyánoré luwa noforé híanoré lo. Etolla hás gorí Rohingya báibinen ehón wokto aiccé dé, ziyán suké dehá noza, híano dekónnan bicí zorurot óiye. Duniyar mazé honíkkor hátor mazé ekkán zodi habos loi táke, habos yían honó ottót bór nolage, yían honó perecani noó. Zodi hían habos átot loi 1 gónta, 2 gónta, 5 gónta, 10 gónta zodi loi táka foijjé dé óile, híano bór ói zagói. Ehóno Rohingyar hálot endilla ói giyói dé, somajor bútore honíkkottú honíkkoróre ummid nái, zendilla bicí deri zettót ói giyói goi, hálka mamela yó bicí dhoóñr uzon ói giyói goi. Dilor mazé mayusi. Fúnaiya buzáiya Rohingya báibinen beggúnoré assalamu alaikum.